네, 반갑습니다. 저는 팀 FC의 리더 샤론 노즈 마스터 준이라고 합니다. 반갑습니다. 메라바. Merhaba, ben Temessi grubunun lideri Sharon Rozmaster, Ancun Young Bey. Merhaba. 네, 이제 이 시간이 기다려지는 것 같아요. 우리 한국 시간은 새벽 2시, 일요일 새벽 2시. 우리는 이 시간에 모든 에너지를 투입하기 위해서 우리 한국 리더들은 컨디션 조절을 하고 있습니다. Şu an Kore'de saat 2 ve biz burada sizlerle toplantı yapmak için enerjimizi topladık ve tüm enerjimizle buradayız. 네, 오늘도 좋은 내용으로 여러분들께 비전을 전달해 드리기 위해서 최선을 다하겠습니다. Bugün de size iyi içeriklerle iyi bir şekilde anlatabilmek için elimizden gelenin hepsini yapacağız. 네, 첫 번째 순서는 우리 고영경 다이아몬드 마스터님의 제품 강의로 시작할 수 있도록 하겠습니다. Şimdi Koyon Young Diamond Master'ımız bize ürün tanıtımı yapacak. 네, 고영경 다이아몬드 마스터님 나와주세요. Buyurun 마, anlatın. 네, 마라바. Merhaba. 안녕하세요. 네, 저는 Evet. 고연경 다이아몬드 마스터입니다. 반갑습니다. Ben Koyon Young Diamond Master memnun oldum. 네, 오늘 제품 강의 한번 해- 시작해 보도록 하겠습니다. 화면 보이실까요? Şu an ürün tanıtımına başlayacağım. Ekranı görüyor musunuz? 네, Evet, 그럼 boyunda 시작해 보도록 할게요. 네, başlıyoruz. 오늘 제가 준비한 제품은 면역력과 피로감을 챙길 수 있는 제품으로 가지고 와봤습니다. Bugünkü hazırladığım ürün bağışıklık sistemi ve yorgunluğu gideren ürünlerden bir tanesi. 지금 요새 계절이 바뀌고 있는 환절기라고 볼 수 있죠. 근데 이 환절기, 계절이 바뀌는 시기에는 면역력 저하와 함께 감기를 동반한 이제 또 각종 질병을 찾아올 수가 있는데 이러면서 실내외 온도 차가 심해지면서 급증하는 심내혈관 질환까지 생길 수도 있다고 해요. Bugünlerde mevsim değişiklikleri oluyor. Sürekli sıcaklığın artması ve soğumasıyla birlikte soğuk algınlığı ve çeşitli hastalıklar meydana gelebiliyor. Ve bu sıcaklık farklarından dolayı damar hastalıkları veya beyin damarlarında da hastalıklar meydana gelebiliyor. 그러면 면역력을 챙겨야 되는데, 이 면역력이 왜 중요한가 봤을 때, 이 면역력이 높아지면 질병으로부터 방어 정도도 높아지면서 건강한 몸을 유지할 수 있습니다. 그래서 질병으로부터 건강한 몸을 유지하려면 면역력 개선, 건강기능식품을 필수로 드셔주셔야 됩니다. Bağışıklık sistemimizin iyi olması bu konuda bizim en önemli önem verdiğimiz şeylerden bir tanesidir. Aynı ortamda olsanız bile hastalığın seyri kişiden kişiye göre değişiklik gösterebiliyor ve bağışıklık sisteminize bağlı bu. Bağışıklık sisteminiz arttıkça vücut savunmanız da artar ve daha sağlıklı bir vücuda sahip olursunuz. 네, 그럼 저희 애터미에도 면역력을 챙길 수 있는 제품이 있는데요. 바로 홍삼단이라는 건데, 이 홍삼이 생소하신 분들도 있으실 것 같아요. 이 홍삼은, 이 인삼에서 추출된 건데, 인삼이란 수천 년 동안 아시아 문화에 알려져서 이제 치료 목적으로 사용되는 약용 식물이라고 보시면 됩니다. Bu kırmızı ginseng bağışıklığa iyi gelen ürünlerden bir tanesidir. Aranızda bu ginsengi bilenler de olacaktır. Şekil olarak insana benzetildiği için bu isim verilmiştir ve bunun Korece ismi insam olarak geçiyor. Asya kültürlerinde de yıllardır uzun süre gelen ve tedavi amaçlı kullanılan bitkilerden bir tanesidir. 네, 여기 사진 보시면 여기가 요 모습이 다 인삼의 모습인데 사람의 모습과 닮았다고 해서 인삼이라고 한자로 표현된 글자라고 보시면 됩니다. Resme baktığınız zaman da yukarıdan aşağıya doğru herhangi bir insan görünümü şekline benzetildiği için insan olarak da adlandırılıyor. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. 네, 그래서 이 홍삼이 과연 어디에 좋은가 하고 봤을 때 이제 이 수인삼을 증기로 쪄서 만든 붉은 인삼을 가리키는 게 바로 홍삼이라고 보시면 되고
항산화 작용의 성분인 말톨과 아미노산이 들어가 있어서 몸에 좋은 성분이 함유되어 있어가지고 원기 회복과 면역력 향상에 정말 좋은 제품이라고 보시면 돼요. Bu kırmızı ginsengin ne işe yaradığını merak edebilirsiniz. Kırmızı ginsengler buharda pişirilmesiyle yapılan ve meydana gelen bitkilerden bir tanesidir. Antioksidan maddeler ve amino asitler içerdiği için de vücudunuza sağlıklı bir şekilde olumlu olarak canlılığı geliştirir ve bağışıklık sistemini de arttırır. 여기 보시면은 한국에서 홍삼을 제조하기 시작한 것은 1000년 정도가 넘는다고 해요. 근데 이제 이게 조선의 반도체라는 별칭을 가지고 있을 정도로 한국의 대표 교역품이라고 생각해 주시면 될 것 같습니다. Kore'de bu kırmızı cinsek yaklaşık 1000 yılı aşkın süredir tedavi amaçlı olarak kullanılıyor çok eski çağlardan beri. Hatta Kore'nin ilk tarihinin olduğu Çoson döneminde de yarı iletken olarak adlandırdıkları en iyi tedavi ilaçlarından bir tanesi olarak sağlanırdı. 네, 그러면 홍삼이 과연 어떤 좋은 점이 있는지 한번 같이 알아볼게요. Şimdi kırmızı ginsengin nelere iyi geleceğini hep beraber bakalım. 네, 첫 번째로 보시면 면역력 강화에 좋은 제품인데요. 이 건강의 기본인 면역력은 우리 몸에서 질병을 일으키는 바이러스를 막아내는 역할을 한다고 보시면 됩니다. 근데 이 홍삼은 그 면역력을 높여주는 성분이 들어있어서 더 건강하게, 몸을 건강하게 만들어준다고 생각해 주시면 됩니다. Bu bağışıklık ilk olarak bahsedecek olursak bağışıklık sistemini güçlendirmek en büyük özelliklerinden bir tanesi. Vücudumuzdaki virüsler ve bakterilerle savaşarak onların büyümesini engeller. Onun dışında kırmızı ginseng bağışıklığı arttırırken daha da sağlıklı olmanızı ve daha güçlü bir metabolizmaya sahip olmanızı sağlar. 네, 두 번째로는 피로회복에도 정말 좋은 제품인데요. 이게 과도한 에너지를 소비하게 되면 피로가 누적되는 경우가 많은데, 홍삼은 좋은 에너지를 공급하고 피로회복에 도움을 엄청 많이 준다고 합니다. İkinci olarak da yorgunluğu arttırır. Çok fazla hareketli bir yaşamınız varsa ve yorgunluk sıkıntısı çekiyorsanız kırmızı ginseng size daha fazla enerji verir ve yorgunluk hissinizin azalmasını sağlar. 네, 그리고 세 번째로는 여성 갱년기 증상에 완화 효과를 준다고 하는데요. 이 여성 갱년기는 여성 호르몬의 불균형으로 인해서 생기는 뭐 불면증이나 심리적 불안감 같은 게 비롯해서 다양한 증상이 발현되는데 이 홍삼은 이런 여성 갱년 증상을 완화시켜주는 역할을 한다고 해요. Kadınlardaki menopoz semptomlarını hafifleten etkiye de sahiptir. Özellikle bu menopoz dönemindeki hormonların değişmesi sebebiyle uykusuzluk, psikolojik rahatsızlıklar ve daha fazla belirtilerin hafiflemesinde de etkilidir. Onun dışında tüm bu etkileri azaltan bir etkiye sahip. 그리고 네 번째로는 피부 미용에도 정말 좋은 제품이라고 하는데, 이 홍삼은 피부 세포를 죽이는 염증으로부터 피부를 보호하는 항염작용이 있다고 합니다. 그래서 노화를 억제시키고, 그리고 주름에 고민 많으시죠? 주름 개선을 해주어서 피부 미용에 정말 도움이 많이 되는 제품이라고 합니다. Dördüncü olarak da antioksidan özelliği sayesinde cilt bakımında da önemli bir yeri vardır. Özellikle ölü cilt hücrelerinin, yani ölmeye başlayan cilt hücrelerinin korunmasıyla beraber daha fazla ilerlemesini engeller ve oluşan kırışıklıkları, yeni oluşan kırışıklıkları engellerken olan kırışıklığı da yavaşlatmaya yardımcı olur. 그리고 마지막으로 혈액순환에도 정말 좋은데, 우리 몸 전체가 피로 이제 이루어져 있잖아요. 이 몸에서 제일 중요한 것이 혈액순환인데, 혈액이 제대로 공급되지 않는다면 세포가 죽고 기능이 이제 마비돼서 순환장애가 발생을 하게 된다고 해요. 근데 이 홍삼은 혈액이 원활하게 이제 돌아갈 수 있도록 도와주는 역할을 한다고 합니다.
Son olarak da kan dolaşımı üzerindeki etkisi. Vücudumuzdaki en önemli şey sizin de bildiğiniz gibi kan dolaşımının olmasıdır. Eğer kanımız düzgün bir şekilde dolaşmıyorsa vücudumuzda hücrelerimizin ölmesine ve fonksiyonların yavaşlamasına neden olur. Bu yüzden dolaşım bozuklukları ortaya çıkar. Bu kırmızı ginseng kullanılmaya başladığı an itibaren kan akışını hızlandırır, iyileştirir ve kan dolaşımın daha rahat olmasını sağlar. 그럼, 와, 이 홍삼이 정말 좋은 제품인 건 아시겠죠? 그럼 이 건강기능식품, 홍삼이 포함되어 있는 건강기능식품을 선택할 때 두 가지 꼭 확인하셔야 되는 게 있습니다. Bu kırmızı ginseng ürününün ne kadar iyi olduğunu sizler de biliyorsunuz. Bu ürünü aldığınız zaman ya da bu tarz bir ürün aldığınız zaman teyit etmeniz gereken iki tane şey var. 그럼 첫 번째로는 사포닌 함량이 충분한지 확인을 해주셔야 되는데, 이게 진세노사이드라고 합니다. 이 홍삼 제품은 홍삼의 기능 성분이기도 한 사포닌, 즉 진세노사이드 함량이 아주 중요하다고 보시면 됩니다. Saponin adı verilen ve aynı zamanda cinesoid olarak da geçen içeriğin saf olması çok önemlidir. Bu aynı zamanda fonksiyonel bir bileşen olduğu için bunu çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. 두 번째로는 첨가물 없이 홍삼만 함유가 되어 있는지 확인을 해주셔야 되는데, 다른 타사 제품들을 보면은 홍삼 말고 또 다른 성분들이 같이 첨가되어 있는 걸 보실 수 있어요. 근데 이 다른 첨가물 없이 홍삼의 기능 성분만을 담아냈는지 확인을 꼭 해주셔야 됩니다. İkinci olarak da herhangi bir katkı maddesi olup olmadığını kontrol etmeniz. Farklı markalarda kırmızı ginseng maddesi dışında birçok fazla ürün eklentisi yapılıyor. Bunun da olup olmadığına da iyice bakmanız gerekiyor. 보시면 아까 첫 번째, 두 번째 기억하시죠? 저희 홍삼 건강기능식품이 애터미 홍삼단에 이 두 가지 차별점이 있는데요. 첫 번째로는 애터미 홍삼단은 아까 진세노사이드 20mg이 함유되어 있다는 걸 보실 수 있습니다. Az önce dediğimiz iki tane teyit etmeniz gereken şeylerde Atomi'nin ürününde gramında 20 miligramlık kırmızı ginseng içeriyor. Ve bu diğer firmalardaki ürünlerin en az 2 veya 6 kat daha fazlası olduğu anlamına gelir. 네, 애터미 홍삼단은 그 진세노사이드 함량이 20mg으로 이제 타사 제품에 비해서 2배에서 6배 이상으로 이제 고농축으로 함유되어 있다고 합니다. 이게 소량 섭취만으로도 진세노사이드를 충분히 섭취할 수 있다고 보시면 되는데요. 1일 최소 섭취량, 진세노사이드 섭취량이 3mg인데 저희 애터미에는 20mg이 들어있어서 1일 섭취량을 충분히 섭취하고도 남는다고 보시면 됩니다. Sadece az miktarda yiyerek bile yeterli miktarda cinosidi alabilirsiniz. Çünkü Atomi'nin kendi içerisinde normalde günlük alımı 3 miligramken Atomi'nin kendi günlük alınan şasisinin içerisinde 20 miligramlık cinesoid içeriyor. 그리고 이 홍삼만 이제 성분이 가득 되어 있는지 확인을 해주셔야 된다고 했는데 저희 애터미는 100% 홍삼으로 가득 담아가지고 더 진한 에너지를 볼 수 있습니다. Bu atomin içerisindeki az önce söylediğimiz gibi tam saf bir şekilde katkısız olarak eklenip eklenmediğini kontrol edebilirsiniz. Zaten eklenmediyse size yeterli bir şekilde enerji verecektir. Bunu hissedebilirsiniz. 97%의 홍삼 농축액 분말과 3%의 홍삼 분말을 사용해서 만든 홍삼단에는 2개의 특허 기술이 들어가 있다고 합니다. Atomideki Humsam ürününe %97 kırmızı ginseng konsantresi tozu ve %3'lük de direkt ginseng tozu kullanıldığı için ve iki farklı patentli teknolojiyle üretimi yapılmakta. 여기 보시면 이 동그란 그 동그랗게 생긴 게 홍삼단이라고 생각해 주시면 되는데 여기에 97%의 홍삼 농축액 분말과 이제 3%의 홍삼 분말이 들어가 있는데 어떤 이제 제조 방법이 들어갔나 봤는데
초미세 홍삼 분말을 이용한 홍삼 농축액 알갱이 제조 방법이 들어갔다고 합니다. Bu resimde gördüğünüz yuvarlak olan şeyi kırmızı ginseng tanesi olarak düşünebilirsiniz ve yapılan ürünün de direkt ginseng tozlarından oluşan kısmının %97'lik ve %3'lük oluşturan kısmıdır. 그래서 입자의 이제 균질성 확보를 할 수 있고, 입자 크기가 이제 좀 작다고 보시면 되고, 그리고 섭취의 편의성이 증가했다고 보실 수 있습니다. Bu resimde gördüğünüz gibi belirtilen yerlerde iç kısmı direkt ginseng tozu, dış kısmı da ginseng tanesinden oluşturan konsantre olaraktır. 네, 이 홍삼단을 섭취할 때 주의사항이 있는데요. 이 치료 목적으로 혈전용 해제를 드시는 이 홍삼단을 드셨을 때, 과도한 혈소판 억제로 인해서 제대로 지혈이 되지 않을 수 있으니 주의가 필요하다고 합니다. Bu ürünü kullanmadan önce dikkat etmeniz gereken şeyler var. Eğer bir tedaviniz veya kullandığınız ilaçlar varsa, özellikle kan pıhtı önleyici gibi ilaçlar kullanıyorsanız dikkat etmeniz gerekiyor. 그리고 두 번째로는 당뇨가 있어서 혈당 저하제 같은 약을 복용할 때 이 혈당 관리에 문제가 발생할 수 있으니 이것도 이제 의사 선생님과 상의를 한 다음에 섭취를 해주시면 좋을 것 같습니다. Şekeri olanlar veya diyabet hastaları bu tarz ilaçlar kullanıyorlarsa bu kırmızı cinsengi kullandıkları zaman herhangi bir problem olabilir. Bundan dolayı da mutlaka dikkat etmelisiniz, danışmalısınız doktorunuza. 네, 여기 섭취하실 때 1일 한 포를 드셔주시면 되는데 성인 기준으로 1일 한 포를 드셔주시면 되고 18세 이하는 이 한 포가 이렇게 되어 있어요. 그거를 반으로 0.5포 정도로 1일 0.5포를 섭취해 주시면 됩니다. Ginseng kullanımında yetişkinlerde bir pakete kadar kullanılabilir ama 18 yaş ve altı olan kişilerde yarım paket kullanılması önerilir. 그리고 이 홍삼단은 직접 이렇게 털어서 드시는 경우가 있고, 두 번째로는 따뜻한 물에 타서 녹여서 드셔도 됩니다. 그리고 따뜻한 물이 Ee, 아니더라도 차가운 물에도 잘 녹는 그 성향이 있으니 여러 가지 방법으로 섭취해 주시면 좋을 것 같습니다. Tüketilme konusuna gelince isterseniz direkt toz şeklinde yutabilirsiniz ya da isterseniz sıcak veya normal suda da eritip kullanabilirsiniz. Birçok kullanım şekli var. İstediğiniz şekilde bu tarzlarda tüketim yapabilirsiniz. 네, 홍삼당 가격은 이렇게 보시면은 2,100 티르키예리라라고 말씀드리면 될까요? 네. 이 정도의 가격이고, 81,300 PV를 받으실 수 있습니다. 이 가격은, 60포가 들어가 있는데 2개월 분이라고 생각해 주시면 돼요. 그래서 한 달 분은 뭐 1,000 티르키예리라라고 생각을 해 주시면 될 것 같습니다. Bu Hongshang'dan ürününü bizim kendi sitemize girdiğiniz zaman fiyatının 2100 TL olduğunu görebilirsiniz ve 81.300 PV olarak da puan kazanmış oluyorsunuz. İçerisinde toplamda 60 adet paket olduğu için 2 ay boyunca kullanabilirsiniz ve aylık 1000 lira gibi bir rakama geldiğini düşünebilirsiniz. 네, 하루 한 포로 가족의 건강과 자신의 건강을 챙겨보시길 바랍니다. 저희 제품 강의는 여기까지입니다. 감사합니다. Her gün ailenizdeki kişilerle beraber birer paket alarak bağışıklığınızı güçlendirip daha sağlıklı olabilirsiniz. Benim anlatımım buraya kadardı. Teşekkür ederim. 네, 우리 고영경 다이아몬드 마스터님의 제품 강의였습니다. 여러분들은 몇 살까지 살 계획이세요? Ee, Diamond Master'ımızın anlatımı buraya kadardı. Sizler kaç yaşına kadar yaşamayı düşünüyorsunuz? 애터미를 하시는 분들은 아마 100살 이상까지는 다 사실 수 있을 거라고 저는 생각합니다. Atomi kullanan kişiler 100 yaşına kadar sağlıklı bir şekilde yaşayabileceğini düşünüyorlar. 왜냐하면 앞으로 애터미 튀르키예에도
해모임뿐만 a니라 정말 좋은 건강식품들이 계속해서 런칭이 될 예정입니다. Atomi'de bundan sonra sağlığınızı güçlendirecek şekilde ürünler üretmeye devam edecek olan bir marka. 그 건강식품을 통해서 우리들의 수명은 계속해서 연장이 될 것이고, 우리가 돈도 많이 벌 것이기 때문에 앞으로 정말 행복한 미래를 꿈꿀 수 있게 될 것입니다. Bu şekilde sağlıklı ürünleri kurarak bizler de hem sağlıklı bir şekilde beslenip hem de para kazanarak mutlu bir şekilde yaşamayı düşünüyoruz. 네네. 다음으로는 우리 이민재 다이아몬드 마스터님의 오늘 사업 설명 들어볼 수 있도록 하겠습니다. Şimdi İnce Diamond Master'ımız bize iş tanıtımıyla ilgili bilgi verecek. 네, 바로 시작해 주세요. 네, Hemen 반갑습니다. başlayalım. 화면 공유하고 시작하도록 하겠습니다. 보이시나요? 네, 보입니다. 바로 시작해 네. 주세요. 네, 안녕하세요. 마라바 다이아몬드 마스터 이민재입니다. Ben Diamond Master İnce. 네, 여기 오신 모든 터키 가족 여러분들 진심으로 환영합니다. Sizleri içten bir şekilde selamlıyorum. 네, 그럼 바로 강의 시작하도록 하겠습니다. Hemen anlatımıma geçiyorum. 네, 한국에 유명한 명언이 있습니다. Kore'de ünlü bir söz vardır. 네, 바로 눈 덮인 길을 함부로 걷지 마라라는 명언입니다. Bu karla kaplı bir yolda dikkatsiz bir şekilde yürümeyin. 이 말의 뜻은 경험이 많고 길을 잘 아는 리더를 따라가야지 함정을 피할 수 있다는 뜻입니다. Bu söz çok deneyimleri olan ve zorlu yollardan geçen kişilerin söylediği sözlerdendir. 그래서 이 말을 애터미 사업에 접목해 볼 수 있습니다. Ve bu sözlerle Atomi işini yapabilirsiniz. 애터미에서 성공하고 싶다면 성공한 사람이 걸어간 그 길을 그대로 따라가면 된다는 말입니다. Atomi işinde başarılı olmak istiyorsanız başarılı insanların yolunu takip etmeniz yeterli. 네, 그래서 오늘 휴일임에 불구하고 귀한 시간을 내어서 이렇게 줌 미팅에 들어온 여러분들은 이 시간에 무언가를 얻어가려고 오셨을 겁니다. Ve bu saatte buraya gelen kişiler de bu yolda ilerleyen kişilerdir. 그렇다면 오늘 이 강의를 집중해서 들어보시고 그대로 실천하신다면 1년 후엔 한 달에 4만 터키 리라가 넘는 소득의 오토 세일즈 마스터가 되어 있으실 겁니다. Sizler de bu dersi bu başarılı yolda yürümek gibi dinleyip odaklanıp iyi dinlerseniz bir yıl sonra ayda 40.000 TL kazanan satış yapan kişilere dönüşebilirsiniz. 네, 그럼 모든 애터미 성공자들이 말하는 그 길은 바로 성공을 약속하는 8단계의 행동 습관을 실천해야 한다고 합니다. Atom içinde başarılı olan herkesin söylediği ve yaptığı 8 tane adım ve alışkanlık haline getirilen davranışlar var. 여기서 아주 중요한 것은 이 8단계의 행동 습관을 순서대로 실천해야 된다는 것입니다. Buradaki en önemli şey buradaki başarıya giden yoldaki 8 adımın sırasıyla yapılmasıdır. 절대 이 순서를 내 ma음대로 바꿔서 실천하거나 다른 행동을 추가해서는 안 된다는 말입니다. Bu herhangi bir kafamıza göre ekleyeceğimiz ekstra bir davranış veya herhangi birini değiştirme olmamalı. 첫 번째는 목표 설정입니다. İlk olarak hedef belirlememiz gerekiyor. 두 번째 단계는 결의입니다. İkinci olarak da karar vermek.
세 번째는 명단 작성입니다. Üçüncü olarak da bir isim listesi oluşturmak. 네 번째는 전화하기입니다. Dördüncüsü telefon görüşmeleri. 다섯 번째 사업 설명입니다. Beşincisi iş tanımı. 여섯 번째 후속 관리입니다. Altıncısı takip yönetim. 일곱 번째는 상담입니다. Yedincisi danışmanlık. 여덟 번째 마지막 단계는 복제입니다. Sekizinci ve son olarak da kopya ve çoğalma diye düşünebiliriz. 네, 이 8단계의 행동 습관을 오늘 자세하게 알아보도록 하겠습니다. Bu alışkanlık haline getirmemiz gereken 8 tane davranışı detaylı bir şekilde açıklayacağız. 첫 번째는 목표 설정인데요. 그냥 목표를 설정하는 게 아니라 구체적인 목표를 설정하라고 합니다. İlk olarak hedef belirlenmesi, fakat bu rastgele bir hedef belirleme değil, dengeli bir şekilde devam edeceğimiz bir hedef olmalı. 구체적인 목표 설정이란 미래에 내가 성공자로서 균형 잡힌 삶을 사는 것이라는 목표를 가지라고 합니다. Bu dengeli amaç dediğimiz şey bizim çok iyi bir şekilde yaşayarak ve yaşamımızı düzenli devam ettirmemiz demek. 이 균형 잡힌 삶이 무엇이냐면요. 바로 잘 살고 사랑하고 배우고 공헌하는 삶입니다. Bu dengeli yaşam dediğimiz şey başarılı olmak, sağlıklı olmak, iyi bir aile yaşantımızın olması demektir. 잘 산다는 것은 바로 부자가 된다는 말입니다. 하지만 왜 부자가 되어야 되는지 모른다면 목표를 잃어버릴 수가 있습니다. Ee, iyi bir şekilde yaşamak demek, zengin olmak demek. Peki neden zengin olmak istediğinizi düşündüğünüz zaman da bunun nedenini bilmiyorsanız bu olmaz. 그래서 바로 사랑하는 가족을 위해서 우리는 부자가 꼭 되어야 된다고 박한길 회장님이 말씀하십니다. Sevdiğimiz kişiler için ve ailemiz için zengin olmak istersek bu direkt bizim başarılı olmamız sebebimizdir ve bu Parkangil Başkan'ın kendi sözüdür. 그리고 우리 인간은 배우고 싶은 욕망이 있다고 합니다. 그래서 아무리 많은 돈을 벌어도 배우지 못한 사람은 죽기 전에 후회를 한다고 합니다. Ve bizler öğrenmek isteyen canlılarız. Sadece başarılı olup çok para kazanmak önemli değil. Önemli olan öğrenme yeteneğimiz ve bunu devam ettirmemizdir. 그리고 마지막으로 우리는 누구나 사회에 공헌하고 싶은 마음을 가지게 됩니다. Ve son olarak da herhangi bir başkasının hayatını yaşasak mı diye düşünmemeliyiz. 이 모든 걸 이루었을 때 비로소 균형 잡힌 성공자라고 말할 수 있고 후회 없는 삶이라고 말할 수 있습니다. Eğer bunu benimsersek başarılı olmadık diye düşünmektense sonuna kadar başarılı olacağız diye düşünebilirsiniz. 애터미에서는 이 균형 잡힌 삶을 사는 성공자의 mo습을 미리 적어보는 인생 시나리오라는 시스템이 있습니다. Atomi'de başarılı olmak isteyenlerin bu yaptığı alışkanlıklardan bir tanesi de hedeflerini yazmaları. 우선 오른쪽에 예시가 있는데요. 인생 목표 8가지 키워드를 선별하여서 파란 동그라미 빈칸에 적는 것입니다. Bu hayat senaryosunu hazırladığınız zaman hemen bu sağ taraftaki gördüğünüz 8 tane yuvarlak şeyin içerisine 8 tane hedefinizi yazmanız. 예시와 같이 살고 싶은 집이나 사고 싶은 차, 그리고 사업 등은 성공을 그리는 목표 설정입니다. Almak istediğiniz şeyler, yapmak istediğiniz şeyler, yaşamak istediğiniz hayat gibi bu tarz şeyleri yazmanız gerekiyor.
그리고 나머지 여가 생활, 자녀 교육, 효도, 기부 등은 나머지 인생을 풍요롭게 만드는 목표입니다. Ve bu kalan hayatınızı nasıl geçireceğinize dair yaptığınız hedeflerden biri olarak düşünün. 이 8가지 키워드를 정하셨다면 하얀 네모칸에 반드시 언제까지 이것을 이룰 것인지 구체적으로 작성하는 것이 중요합니다. Bu 8 tane hedefinizi belirledikten sonra beyaz kısımlara neyi ne zaman yapacağınızı, hedeflerinizi net bir şekilde yazmanız çok önemli. 다시 한번 말씀드리지만 반드시 언제까지 이룰 것인지 기한을 적는 것이 아주 중요합니다. Tekrar bunu söylemek istiyorum. Neyi ne zaman yapacağınızı ve ne zaman başarılı olacağınızı net bir şekilde yazmanız çok çok önemli. 그리고 하얀 빈칸에는 구체적인 사항을 적습니다. 집을 예로 들자면 어떤 형태의 집에서 살 것인지, 그리고 그 집의 가격은 얼마인지, 이렇게 구체적인 사항을 적어야 한다는 겁니다. Örnek verecek olursak beyaz yere ev almak istediğinizi yazdınız. Bunun nasıl bir ev olacağı, ne kadarlık bir ev olacağı ve nasıl bir eve ne zaman yaşayacağınıza, gideceğinize dair her şeyi net bir şekilde yazmanız gerekiyor. 그리고 중간에 눈금이 있는 부분에는 미래의 나의 목표를 10점 만점이라고 치면은 지금이 몇 점인가를 체크한 다음에 선을 이어주시면 됩니다. Ve bu ortadaki mavi şeylerin kısımlarına şu an kaçar puanlama yapın. Hangisine ne kadar ilerlediğinizi, hangisinden geri kaldığınızı da ekleyin. 그리고 몇 년 후에 이 눈금이 찌그러지지 않고 동그랗게 변해 있다면 내가 목표로 한 성공자가 되어 있는 것입니다. Birkaç yıl sonra buna baktığınız zaman ne kadar başarılı oldum veya neyi yapamadım diye gördüğünüz zaman başarılı olduğunuz şeylerde ben daha da başarılı olacağım hissini yaratır. 애텀이 쇼핑몰에 가면 이렇게 인생 시나리오를 적을 수 있는 노트를 판매합니다. Bu şekilde Atomi'nin mağazasına girdiğiniz zaman hayat senaryosu kitabını görebilirsiniz. 제품을 구입할 때 추가해서 이 노트를 주문하여 반드시 나만의 인생 시나리오를 적어 보시길 바랍니다. Herhangi bir ürün satın aldığınızda bunu da ekleyip sizler de bu şekilde yaparsanız çok çok iyi olacaktır. 이 성공의 8단계 중에 이 꿈과 목표 설정이 첫 번째로 있는 이유는 가장 중요한 활동이기 때문입니다. Başarılı olmak istediğiniz zaman bunu yaparsanız bu sizin başarılı olma yolunda giden ilk adımınız olacaktır. 우리 팀 FC 한국 사업자들이 빠르게 성장하고 있는 이유도 바로 이 활동을 가장 중요시 하기 때문입니다. Bizim Kore'deki Team FC grubumuzun kısa sürede başarılı olmasının sebebi bu hayat senaryosu kitabını en önemli olarak görüp yapmalarından kaynaklanmakta. 그래서 우리 트루키의 팀 FC 사업자들에게도 이 활동의 중요성을 리더들에게 알려드리고 활성화할 예정입니다. Ve bizim Türk takımımızın da bu alışkanlığı özellikle iyice öğrenmesini ve liderlerimizin bunları yapmasını mutlaka öneriyoruz. 이제 꿈과 목표를 설정하셨다면 두 번째는 결의를 하셔야 합니다. İlk adımı yaptıktan sonra, hedefi belirledikten sonra ikinci adıma geçip karar kısmına gelmeliyiz. 이 결의는 내가 애터미 사업을 결심을 한 다음에 주도적인 삶을 첫 번째 살아야 한다는 것입니다.
Atom işine girdikten sonra ben de devamlı olarak bir iş yapacağım kısmını kendimiz de hedeflemeliyiz. 그리고 긍정적인 사고를 하면서 대가를 지불하겠다는 결의를 하셔야 합니다. Ve olumlu düşünerek davranışlarımızı da buna göre devam ettirmeliyiz. 결의를 했다고 해서 순탄하게 사업이 진행되지는 않을 것입니다. Karar vermek demek başarılı olmak anlamına gelmiyor. 애터미 사업은 사람을 상대로 정보를 전달해야 되는 사업이다 보니 간섭과 비판을 하는 분을 많이 만나실 겁니다. Atom işi insanlarla iletişim halinde olmamız gereken bir iş olduğu için başkalarının herhangi bir işine veya onların eleştirisinin yapılmaması gerekiyor. 특히 가까이 지내는 분들이 더욱 이런 간섭이나 부정적인 얘기를 할 가능성이 높습니다. Özellikle yakın kişilerin birlikte oldukları zaman işlerine karışmaları veya olumsuz düşünce söylemeleri çok çok fazla. 그분들이 이런 부정적인 얘기를 하는 이유는 당신이 잘못된 선택을 했을까 봐 걱정하는 그런 얘기이기 때문에 나의 그 긍정적인 마음으로 헤쳐나가는 것이 중요합니다. Bu kişilerin sizin belki iyi olmayacak bir iş olduklarını düşündükleri için size konuştukları negatif şeyler sizi olumsuzluğa düşürebilir ama pozitif kalmaya devam etmelisiniz. 그리고 가족들의 반대에 부딪힐 수도 있습니다. Ve ailenizden de size bu şekilde söylemler yapılabilir. 하지만 가족들이 나의 성공을 결정짓거나 그렇게 하지는 않습니다. Fakat ailem benim başarılı olma kararıma karışmamaları gerekiyor. 그러므로 나의 주도적인 생각과 행동이 반드시 필요합니다. Ve benim bu şekilde istikrarlı ve kararlı bir düşüncemin olması çok önemli. 이렇게 결단을 하셨으면 세 번째 할 활동은 명단 작성입니다. Bu ikinci adımda da karar kısmınızda kesinleştirdikten sonra üçüncü adıma geçebilirsiniz. 이 명단 작성에도 지켜야 될 사항이 있습니다. Potansiyel müşteri listenizi oluşturmanız gerekiyor ve bu da çok önemli adımlardan bir tanesi. 우리 애터미 제품을 쓰거나 사업을 할 사람을 생각해서 적는 게 아니라 내가 아는 모든 사람을 노트에 적어보는 것입니다. Bu isim listesini hazırladığınız zaman ürünü kullanabilecek kişi ya da bu işi yapabilecek kişi diye düşünmeden tanıdığımız herkes yazmamız gerekiyor. 그리고 이 명단을 작성한 사람에게 얼마나 빨리 알리는지가 중요합니다. Ve bu isim listesine eklediğiniz kişileri ne kadar kısa sürede davet ettiğiniz de çok önemli. 힘을 발휘하려면 집중적으로 힘을 쏟아야 된다고 박한길 회장님이 말씀하십니다. Güç göstermek için her zaman yoğun çaba sarf etmeniz gerekir diye bir sözü Pakangil Başkanımız her zaman söyler. 이렇게 내 휴대폰을 먼저 꺼내서 내가 알고 있는 모든 사람의 연락처를 노트에 적는 것이 중요합니다. Bu şekilde bir not defteri alarak telefon rehberimdeki herkesin iletişim numaralarını yazmam çok önemli. 이렇게
명단을 작성했다고 하면 다음으로는 전화를 해야 합니다. İsim listesini oluşturduktan sonra bu kişileri aramanız gerekiyor. 이 전화를 하는 목적은 약속을 정하고 초대를 하는 것에 있습니다. Bunu yapmamızın sebebi insanları aramak ve işe davet etmek. 한 사람이 알고 있는 그 사람의 수는 약 한 사람 앞에 250명 정도가 있다고 합니다. Bir kişiyi buna katılmasını sağlamamız demek, 100 kişinin katılmasını sağlamak demektir. 이 250명 정도의 명단을 하루에 모두 전화할 수가 없기 때문에 하루에 일정한 숫자를 정해놓고 꾸준히 해야 한다고 합니다. E, Rehberinizdeki birçok kişiyi aynı anda aramak yerine bir kişiyi, günde bir kişi arayarak düzenli bir şekilde yapmanız daha önemli. 그리고 전화를 해서 1대1로 만날 약속을 해야 합니다. Ve bu kişiyi aradıktan sonra birebir buluşmak için bir görüşme ayarlayın. 주의할 점은 많은 사람이 모여 있는 곳에서 정보를 전달하는 것은 적절하지 않습니다. Ve tanıdığınız kişilerin içerisinde herkesin önünde bu işi anlatmak doğru olmaz. 왜냐하면 그 중에 한 명의 부정적인 사람이 있을 확률이 높고 그 부정적인 발언으로 분위기가 부정적으로 흘러갈 가능성이 높기 때문입니다. Bunun sebebi içlerinden birinin olumsuz ve negatif düşünerek diğerlerini de etkileyebilmesinden kaynaklı. 그래서 반드시 1대1로 초청을 하셔갖고 만나서 사업 설명을 하셔야 합니다. Bu yüzden birebir görüşerek tek olduğu zaman işi daha rahat bir şekilde tanıtmanız gerekiyor. 다섯 번째는 바로 사업 설명인데요. Beşinci olarak da direkt iş anlatımı. 이 첫 번째부터 네 번째까지의 활동은 바로 이 사업 설명을 하기 위한 활동입니다. Bu A'dan D'ye kadar olan gördüğünüz şeyler bizim direkt iş açıklamamız. 이 사업 설명이라고 하면은 거창한 게 아니라 회사를 소개한다든지 제품을 설명한다든지 아니면 어떻게 돈을 벌 수 있는지 그리고 애터미의 사업 비전을 간단히 알리는 것도 사업 설명이라고 할 수 있습니다. Bu iş anlatımı ne demek derseniz şirket hakkındaki detaylı bilgileri, ürün tanıtımları ve ürün bilgileri, nasıl bir iş yaptığımız ve nasıl bir sistemimizin olduğu ve son olarak da şirketin iş vizyonunun nasıl olduğunu anlatmakla geçer. 그래서 우리 애터미 제품은 품질이 굉장히 좋고 합리적인 가격으로 이루어진 제품이 대다수이기 때문에 이 제품만을 먼저 설명하는 것이 가장 보편적인 사업 설명입니다. Atomi'nin ürünleri yüksek kalitede ve uygun fiyatlı olarak satıldığı için ilk olarak bunu anlatmanız daha önemli. 그리고 제품으로 긍정적인 그런 반응을 이끌어내셨다면 다음으로는 어떻게 돈을 벌 수 있는지 설명하는 것이 좋습니다. Bu ürünlere pozitif olarak yaklaşıp daha iyi pozitif düşünceler yayarsanız ikinci adıma geçebilirsiniz. 애터미의 보상 플랜 특징을 조금이라도 공부를 하셔갖고 설명하는 것이 중요합니다. İkinci adımda ise Atomi'nin nasıl bir iş yaptığını biraz da olsa çalışarak bilgi edinmelisiniz. 어,
두 그룹으로 나눠서 키울 수 있는 바이너리 방식의 사업이라고 설명하셔야 되고 가입비, 진입비, 유지비가 없다는 장점도 설명할 수 있어야 합니다. Bu kısa bilgilerde sağ ve sol grup olduğunu, üyelik, katılım ücreti veya aylık ödeme ücretinin olmadığını bilmeniz gerekiyor anlatırken. 그리고 무한 단계로 매출을 인정해 준다는 점, 그리고 수당을 받을 때까지 누적을 해준다는 점, 그리고 수당의 상한선이 있다는 점도 말씀해 주는 것이 좋습니다. Ve sınırsız para kazancı, sınırsız bir puan kazanımı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Artı sınır çizgisi olduğu için en alttaki ve en üstteki kişilerin de ne kadar aynı şekilde kazanacağını da bilmeniz iyi olur. 그리고 애터미 사업은 트루키에에 국한된 것이 아니고 전 세계 26개국 법인이 오픈되어 있는 글로벌 사업이라는 것도 꼭 설명해 주셔야 합니다. Ve Atomi'nin sadece Türkiye'de değil, Türkiye dahil 26 tane ülkede şubelerinin olduğunu da mutlaka açıklamanız gerekiyor. 이렇게 회사의 기본적인 비전이나 회사 소개, 제품 설명, 그리고 돈을 어떻게 벌 수 있는 보상 플랜을 이야기할 수 있을 정도가 되시려면 우선 열심히 시스템에 참여하셔야 됩니다. Atomi'deki ürünlerini, Atomi şirketinin nasıl bir şirket olduğunu ve nasıl bir satış tekniğinin olduğunu bildikten sonra bir sonraki adıma geçebilirsiniz. 그리고 여섯 번째는 후속 관리입니다. Altıncısı takip yönetimi. 이렇게 1대1로 가망 고객을 만나서 애터미 사업 설명을 한 뒤에는 반드시 48시간 내에 다시 전화를 해서 관리해야 됩니다. Bu şekilde Atomi'yi bir kişiye tanıttıktan sonra 48 saat içerisinde o kişiyi tekrar aramanız gerekiyor. 제품을 전달하셨다면 이 제품을 써본 효과나 어떤 문제점이 있는지 반드시 전화해서 관리를 하셔야 합니다. Ürün tanıtımı yapıp bu ürünü anlattıktan sonra bu kişiyi arayıp ürünle ilgili herhangi bir sorusu olup olmadığını sorup ve ürünün nasıl olduğunu da gösterdikten sonra bununla ilgili tekrardan kendisinden geri dönüş almalısınız. 그리고 애터미 세미나에 초대를 하셨다면 그 세미나가 어땠는지 그리고 앞으로 이 사업을 어떻게 진행할 예정인지 반드시 사업 시스템에 초대를 한 뒤에도 48시간 이내에 관리를 하셔야 합니다. Kendisini ürün tanıtımında yaptıktan sonra online seminerlere katılmasını isteyin. Online seminerlere katıldıktan sonraki 48 saat içerisinde de tekrar kendisine bu işi yapıp yapmayacağını sormak için arayın. 이렇게 그 제품이나 회사에 대해서 반드시 고객이 궁금한 점이 있으실 텐데요. 바로바로 이 후속 관리를 통해서 이 궁금증을 풀어줘야 한다는 것입니다. Aktardığınız kişinin işin sistemiyle ilgili veya ürünlerle ilgili mutlaka merak edeceği şeyler olacaktır ve bu merak ettiklerini hemen çözmeniz gerekiyor ki kendisini ikna edebilin. 이렇게 전화로 후속 관리를 하는 방법이 있고요. 그리고 직접 만나서 다시 후속 관리하는 방법이 있습니다. Bu 48 saat içerisindeki takipte isterseniz telefonla da kendisini arayabilirsiniz ya da birebir de görüşme gibi yönteminiz de var. 다음은 일곱 번째 상담입니다. Bir sonraki 7. olaraksa danışmanlık.
애터미 사업을 진행하시다 보면 반드시 문제가 생깁니다. 이 문제가 생겼을 때 이 상담을 하는 것이 중요합니다. Atom işine başladığınız zaman başarısız olacağınızı düşündüğünüz zamanlar da olacaktır. Ama bu isim listesini yazmak en önemli nedenlerden bir tanesidir. 많은 애터미 사업자들이 스폰서에게 상담을 하는 그런 몇 가지 질문을 답변 드려보겠습니다. Birçok sponsor danışmanlık yapmalı. Bu danışmanlıklarla da daha iyi bilgiler vermeli. 애터미 사업을 하시다 보면 나는 애터미 사업이나 제품을 전달할 사람이 없다고 많이들 고민을 하십니다. Atom işini yapan kişiler bu atom ürünlerini veya işini aktarabileceğimiz çok kişilerin olmadığını düşünürler. 이 사람이 없다고 느껴지는 이유는 바로 명단을 제대로 작성하지 않았기 때문입니다. Çevremizde çok fazla kişi, işi anlatabileceğimiz kişi yok demelerinin sebebi ise bu isim listesini yazmamalarındandır. 그래서 이 스폰서와 같이 명단을 작성해 보고 그다음 상담 일지를 만들어서 관리를 해서 그 명단의 주변 인맥까지 파고들어야 합니다. Sponsorunuzla beraber isim listesi hazırlayıp daha sonra bu isim listesindeki kişilere bakarak çevrenizde kimlerle bağlantı kurabileceğinizi sponsorunuza danışarak bu işi yapabilirsiniz. 그리고 회원가입이 어렵다고 말씀하시는 사람이 많습니다. Üye kaydı yapmanın zor olduğunu söyleyen birçok kişi de var. 회원가입이 잘 되지 않는 이유는 바로 내가 사업 설명을 제대로 못했기 때문입니다. Üye yapmanın çok zor olduğunu söyleyen kişiler direkt iş tanıtımını çok iyi yapamadıklarından dolayı yapamıyorlar. 그래서 내가 제품을 많이 써보는 것이 중요하고 이 회사의 비전을 제대로 아는 것이 중요합니다. Ürünleri kullanıp ürünlerin nasıl olduğunu bakmak ve yaptığımız işin nasıl bir iş vizyonu olduğunu bilmek oldukça önemli bir nokta. 그리고 회원가입은 많이 할 수 있는데 매출이 일어나지 않는다고 고민하는 분들이 많습니다. Çok fazla üye yapan fakat satışının olmadığından dolayı endişelenen birçok kişi de var. 매출이 일어나지 않는 이유는 바로 내가 먼저 애터미 애용자가 아니기 때문이라고 말합니다. Satış olmamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi direkt işi yapan kişinin ürünleri kullanmaması. 제품을 많이 내가 애용을 하다 보면 그 제품의 감동을 내가 먼저 느낄 수가 있고 그 감동과 특징을 전함으로써 다른 사람, 나의 고객들에게 매출이 일어나게 됩니다. Ürünü kullandıktan sonra bu ürünün verdiği hissi, bu ürüne karşı olan bilginin artması sebebiyle de insanlara çok daha iyi anlatabilirsiniz. En önemli noktalardan bir tanesi de direkt kendimiz kullanmamız gerekiyor. 그리고 나의 조직이 커지지 않는다고 상담을 많이 합니다. Son olarak problemlerden bir tanesi de benim ekibimin büyümüyor denilmesi problemi. 나의 조직이 커지지 않는 이유는 내가 애터미 시스템에 동참하지 않는다는 것입니다. İşim büyümüyor diyen kişilerin direkt yaptığı şey sisteme yeteri kadar katılım sağlamamaları. 그리고 애터미는 사람을 상대하는 인간관계 사업이기 때문에 내가 먼저 자존심을
낮추고 주변 사람을 섬겨야지 내 파트너들이 계속 남아있고 같이 sahab을 할 것입니다. Atom işi insan ilişkilerinin iyi olmasıyla ilerleyen bir iş olduğu için öncelikle kendimizin özgüveni yüksek ve işi çok iyi bilen kişiler olması gerekiyor. 그래서 우리 애터미 사업은 내가 먼저 시스템에 참여를 하고 얼마나 많은 내 파트너들이 같이 시스템에 참여하는가에 성공 여부가 달려있는 사업이라고 말씀드릴 수 있습니다. Atom'un nasıl bir iş olduğunu söyleyecek olursam öncelikle benim bu sisteme katılmam gerekiyor ki daha sonra partnerlerimi de ve ekip arkadaşlarımı da bu sisteme katılmalıyım düşüncesiyle birçok iş tanımını ve iş yönetimini öğrenmem gerekiyor. 그래서 여기 매주 열리는 줌 미팅에 먼저 참여하고 계신 여러분들은 성공의 기본적인 자세가 되어 있으신 분들입니다. Ve bu şekilde her hafta bu toplantıya katılan kişiler başarıya giden kişilerdir. 그리고 이 온라인 줌 미팅뿐만 아니라 석세스 우리 오프라인으로 진행되는 본사에서 주최하는 석세스 아카데미나 원데이 세미나 이런 것들에 참여가 아주 중요합니다. Sadece bu şekilde Zoom toplantılarımıza değil, Success Akademi gibi ve günlük seminerler gibi etkinliklere de katılmanız oldukça önemli. 그래서 올해 6월 29일 날 이스탄불에서 열리는 석세스 아카데미에 우리 처음으로 터키 법인이 탄생한 지 처음으로 박한길 회장님이 터키에 방문합니다. 29 Haziran'da gerçekleşecek olan Success Akademi'ye Atomi Türkiye'ye geldiği günden itibaren ilk defa Başkanımız Parkhangil Bey de katılacak. 그리고 우리 팀FC 대표 리더이신 안준영 샤론 노즈 마스터님도 처음으로 türkiye'ye 방문할 것입니다. Ve bizim takım liderimiz Anjun Yok Bey de Türkiye'ye ilk defa ziyarette bulunacak. 이때 많은 분들을 초대하는 것이 나의 사업 성과를 높이는 최고의 방법일 것입니다. Ve benim en iyi başarılı olacağım dediğiniz şeylerden ve başarılı olmak için yapacağınız şeylerden bir tanesi de bu toplantıya siz ve tanıdığınız kişilerin daveti olacaktır. 그리고 마지막 8번째는 복제입니다. Son olarak da 8. adım olarak da çoğalmak. 여러분들의 파트너들이 지금 나처럼 사업을 하면 과연 성공할 수 있을지 가만히 생각해 보실 부분입니다. Ve bu toplantıya katılan herkes de benim gibi başarılı olup olmayacağını merak eden kişiler. 좋은 나무는 좋은 열매를 맺는다는 말이 있습니다. İyi ağaç iyi meyve verir diye bir söz vardır. 그래서 나부터 이 시스템에 참여하는 것이 중요하고 제품을 많이 애용하고 그 다음에 나 먼저 이 애터미 사업의 본보기가 된다면 아마도 좋은 열매가 맺을 것입니다. Bu işe katıldığım zaman öncelikle ben katılmalıyım, işi ben öğrenmeliyim. Öncelikle ürünü ben kullanıp bilmeliyim dedikten sonra ekip arkadaşlarınızla birlikte yol alırsanız sizler de bu ağaç gibi çok iyi bir meyve vermeye başlayacaksınız. 우리 애터미 성공자 중에 성공 못하면 기적이라는 말을 하신 성공자분이 있습니다.
Atomi'de başarılı olan kişiler içerisinde birinin şöyle bir sözü var. Başarılı olamazsan bu bir mucizedir. 오늘 배웠던 이 성공의 8단계 순서대로 여러분들이 정확히 숙지하고 지키신다면 반드시 여러분들은 성공의 길에 가 있으실 겁니다. Bugün öğrendiğimiz başarıya giden 8 adımdaki yolu sizler de sırasıyla düzenli bir şekilde yaparsanız sizler de mutlaka başarılı olacaksınız. 네, 오늘 강의는 여기서 마치겠습니다. 감사합니다. Bugünkü sunumum buraya kadardı. Teşekkür ederim. 네, 우리 이민재 다이아몬드 마스터님의 성공의 8단계에 대한 강의였는데요. 우리 사업자들이 꼭 알아야 되는 그런 사업 순서, 사업 방향성에 대해서 오늘 자세하게 설명을 해주셨습니다. Bugün Diamond Master'ımız İnce Bey bize başarıya giden 8 yolun adımlarını tek tek detaylı bir şekilde anlattı. Sizler de bu 8 adımı izlerseniz sizler de başarılı olacaksınız mutlaka. 네, 수고해주신 우리 이민재 다이아몬드 마스터님께 박수 한번 부탁드리겠습니다. Dersimizi anlatan İnce Bey için alkış alalım. 네, 공지사항 말씀드리겠습니다. Şimdi çekilişimizi yapacağız. 공지화면 보이나요? 네. 뉴스 보여요? Öncelikle seminer. Ne? 화면 보여요? 저희가 Şimdi 네, tanıtım sayfamız. 네, 전체 채널을 만들었어요. 이 채널에 지금 우리 팀 FC 회원이 거의 500명 이상 되는 걸로 아는데 지금 150명밖에 초대가 안 됐습니다. Atomic Team FC grubunun bir kanalını açtık. Fakat şu anda 150 kişiden başka kimse yok. 아직 모르시는 분들이 많을 테니까 이 채널에 초대를 해주시면 좋을 것 같아요. Bunu bilmeyen birçok kişi vardır büyük ihtimalle. Bu kanala birçok kişiyi davet edin. 네, 채널 메인 위에 초대 링크가 있습니다. Kanalımızın menüsünde davet linkimiz var. 이 채널에서 앞으로 모든 행사와 모든 정보들을 채널을 통해서만 공유를 할 거니까 반드시 가입을 해야 됩니다. Bu grupta birçok duyuru ve bilgi yer alacağı için mutlaka buraya abone olup davet yapın. 그리고 이번 석세스 아카데미에 참여하시는 분들 그 참석 인원 조사도 하고 있으니까 꼭 이 시트에 참석 인원 확인을 해주시기 바랍니다. 링크를 클릭하면 Ee, 참석 신청을 할 수 있습니다. Ve bu Success Akademi olacak 29 Haziran'da. Bunun için de mutlaka form doldurmanız gerekiyor. Doldurmayanlar veya dolduranlar kayıt yaptırsın veya kayıtlarını kontrol etsin. 잠시만요. 공유를 끄고. 네, 제가 그 6월 29, 6월 며칠이냐? 6월 19일부터 전국을 돌면서 터키의 튀르키예 팀원분들을 만날 겁니다. Ben Haziran ayının 19'undan itibaren Türkiye'deki ekiplerimle buluşacağım. 네, 제가 그 일정들은 이 줌 미팅이 끝나고 나면 다시 공지를 드릴 테니까 여러분들이 시간 되시는 분들은 꼭 참여를 하셔가지고 저와 함께 할 수 있는 그런 자리를 만들었으면 좋겠습니다. Zoom toplantısından sonraki bu 10 günlük ziyaretimi paylaşacağım hangi günlerde olacağını. Sizler de buluşabilecekseniz eğer olduğum günlerde mutlaka gelin ve bizimle birlikte olun. 네, 그리고 6월 29일 날 이스탄불에서 열리는 석세스 세미나에 꼭 많은 분들이 참여해 주시면 좋을 것 같아요. Ve 29 Haziran'daki Success Akademi'ye birçok kişi katılırsa sevinirim. 그리고 우리 팀에서 6월 16일부터 많은 직급 도전이 이루어지게 됩니다. Ve 16'sından sonra birçok kişi de rütbe meydan okuması yapacak. 우리 팀이 빠른 속도로 성장을 하고 있고 앞으로 이 직급이 하나씩 달성하기 시작하면서 더 빠른 성장을 이룰 것으로 저는 확신합니다. Bizim grubumuz çok hızlı bir şekilde başarıya ilerleyen bir grup. Bu meydan okuma dahil bir sürü meydan okumalarda herkes tek tek başarılı olacak ve ben buna inanıyorum. 각 팀에 소속된 분들은 도전자들과 함께
두 발로 뛰어서 같이 도전을 달성하면 좋을 것이고, 그 다음 도전은 내 것이라는 생각으로 do전을 해주셨으면 좋겠습니다. Ve başarılı olup rütbe atlayan kişileri gören kişilerin de mutlaka ben de onlar gibi bir gün meydan okuyacağım ve bir sonraki ay ben meydan okuyacağım diye düşünerek bu işi yapmalarını umuyorum. 6개월 동안 3번의 세일즈 마스터를 달성하면 본인 산하의 교육센터를 창업할 수 있는 자격 조건이 주어집니다. 3 defa üst üste Sales Master olduğunuz zaman eğitim merkezi açabiliyorsunuz. 저희는 전국에 저희 팀 FC의 교육센터가 빨리 퍼지는 것을 원하고 또 그렇게 달려나갈 것입니다. Ve bizim grubumuzdan da en kısa sürede bir eğitim merkezi açmayı umuyoruz. 여러분들도 희망을 가지고 우리 사업을 좀 더 적극적으로, 진취적으로 진행하신다면 여러분들 모두가 반드시 성공할 수 있을 거라고 생각합니다. Sizler de umudunuzu güçlendirerek bizim gibi bu şekilde başarılı olmayı hedeflerseniz istikrarlı bir şekilde en kısa sürede başarılı olacaksınız. 네, 오늘도 150명을 기대했는데 인원이 약간 못 미쳐서 다음 주에는 150명이 반드시 넘을 거라고 저는 생각을 합니다. Bu hafta 150 kişinin geleceğini ummuştum ama bu hafta da olmadı. Önümüzdeki hafta mutlaka 150 kişinin katılacağını düşünüyorum. 방법이 있습니다. Bir yolu var. 여기 계신 모든 분들이 한 명씩 더 초대하면 됩니다. Buradaki katılan kişilerden herkes bir kişi çağırırsa tamam olacaktır bu. 본인도 참석을 하고 한 명씩 더 초대를 하면 아마 다음 주에는 220명이 될 것입니다. Eğer buradaki kişiler de kendileriyle beraber bir kişi getirirlerse 150 kişi olacağız. 네, 다음 주를 기대해 보겠습니다. Haftayı dört gözle bekliyorum. 네, 오늘 우리 마스크팩 3분께 추첨 드리도록 하겠습니다. Bu haftaki 3 kişiye vereceğimiz maskeler için çekilişe başlıyoruz. 네, 추첨이 끝나고 나면 사진 찍을 거니까 나가지 마시고 예쁘게 사진 찍고 나가도록 하면 좋을 것 같아요. Çekiliş bittikten sonra fotoğraf çekeceğiz. Güzel pozlarımızı verip fotoğrafımızı çekelim. 네, 박승훈 사님 추첨해 주세요. 네, 추첨 시작하겠습니다. Çekilişe başlıyorum. 돌아갔나요? Yaren Yeşildağ. 야렌 이실다. 예, 야렌 이실다. 나중에 당첨되신 분들은 한국 팀 리더에게 꼭 배송 정보를 알려주세요. Çekilişi kazanan kişiler Koreli sponsorlarına bilgilerini iletsinler özelde. 네, 돌려주세요. Sevinç. 세빈치. 네, 축하드립니다. 네, 마지막 한 Tebrik 분 ederiz. 뽑겠습니다. 네, 돌려주세요. Son kişiyi seçiyoruz. 세브다 사르켄. Sevda Sarcan. 사르잔. 예, 사르잔. 예, 축하드립니다. Sarcan. 축하드립니다. Tebrik ederiz. 네, 사진 찍을게요. 박순사님 사진 찍어주세요. Evet, 바로 fotoğraf 찍겠습니다. çekiyoruz. 네, 제일 예쁜 표정 지어주세요. En güzel pozunuzu verin. 하나, 둘, 셋. 저 찍을게요. 기다려주세요. 네, 한 번 더 찍겠습니다. 찍겠습니다. 하나, 둘, 셋. 한 번 더 찍을게요. One more. 찍겠습니다. 하나, 둘, 셋. 네, 됐습니다. 네, 수고하셨습니다. 다음 주에 뵙겠습니다. Haftaya görüşmek üzere. Katılanlara teşekkürler. 유스 고생했어요. 예, 아주 고생했어요. 다들 네, 고생했어요. 고생했습니다. 예.